Fazem um jogo. Viodin seus esbões de reconhece em 5 segundos la ombra dal sorelli. Prontos? Via! La ombra dal sorelli e gli chieste. E che de gote di aghe, quale ise? Prontos? Via! Vele ca. Cumò in 3 secondi, chiatait la ombre dal nul. Prons. Die. Vele ca. Le veso indovinade? Bravo nons.